priwitannya di depan muka saya sih? Mana tuh bunyinya pales banget priwitannya. Bang Sanip, hormatin saya dong. Ini kan tugas saya bukain kunci. Harusnya Bang Sanip manggil saya. Jangan-jangan Bang Sanip mau ngerebut kerjaan saya lagi. Wah, Pak Asep, sampai segitunya. Kerjanya ngatu aja kagak beres-beres. Ini mau dua. Ah, kalau gajinya double sih, boleh juga tuh. Bang Sanip, jangan gara-gara masalah pintu. Ntar gaji saya dipotong. Eh, Emang saya Pak Nu? Si Anu. Aduh, bini ngajakin pelesiran, duit kagak gablek. Gaji pertengahan bulan udah habis. Ah, nasib. Syukurin aja dah. Emang segini rezekinya. Hah, gara-gara Habil ini, meja pakai dibawa pulang, nulis jadi ribet. Nah, pas banget. Buset. Pimpinan hari gini udah tidur. Ngomong aja ke karyawan. Biar bener. Kerja jangan males-malesan. Eh, dia malah tidur. Udah kayak pejabat kita aja. Rapat sambil nonton film bokep. Tung bagus nih cuman tidur. Kagak sambil nonton bokep. Coba kalau sambil nonton bokep. Ah. Atau udah. Lumayan buat kuncian. Manung. Manung. Bangun, Manung. Bener-bener. Udah kayak di rumah mak moyangnya aja. Tidur pulas bener. Manung. Manung, bangun, Manung. Manung, bangun. Dia tidur lagi. Manung, bangun. Nung, bangun. Dipanggil Pak Purkon. Katanya ada penting. Waduh, bangun juga. Apa gua harus? Siap, Pak Purkon, orderan banyak. Semuanya aman terkendali. Tenang, aman Tanung. Makanya saya bangunin sebelum bos kemari. Terus, kamu ngapain di sini? Saya kerja, Panung. Emang bukan belum kenal sama saya? Nenek-nenek ompong bangun sahur juga tahu kalau kamu kerja di sini. Pokoknya gini, semuanya ini harus rapi sebelum Pak Bos datang. Siap, Panung. Dirapiin nih semua, dikinclong ini. Kalau perlu dicat ulang. Siap. Selamat pagi, Pak Ucup. Pagi. Pak Ucup mau ngopi? Ambar bikinin ya. Gak usah, Mbar. Gue lagi nggak ngopi. Gue lagi bingung. Bingung apa, Pak Ucup? Tadi pagi, Pak Nu ngomong apa ya ke gue? Kok gue bisa lupa ya? Gue mau nanya sama lu. Mau nanya apa, Pak Ucup? Pak Nu ngomong apa ya ke gue? Coba dah, lu inget-inget. Lah, kok malah nanya sama saya? Kan Pak Ucup yang tahu Pak Nu ngomong apa. Padahal dari tadi udah saya WA, saya telepon, saya DM Instagramnya. Tetap aja nggak dibalas-balas, nggak dibaca-baca. Pas udah saya telepon, iya-iya aja. Sampai sekarang nggak kesini-kesini. Gimana saya mau mulai meeting kalau kayak begini? Ucup, coba Ucup urut lagi kejadian awalnya. Masa ya kagak ketemu? Pak Sep, dengerin baik-baik ya. Saya ini bukan kehilangan barang. Saya cuma mau tahu Pak Nu ngomong apa ke saya. Heran, kok saya bisa lupa ya? Padahal biasanya nggak pernah kayak begini loh. Maaf nih Panung. Panung kalau mundar-mandir kayak setrikaan kayak gini, saya kapan kelarnya ngepel? Kamu ribet ngurusan ngepel, saya yang lebih ribet lagi. Jam segini Pak Ucup belum balik-balik juga. Udah saya telepon dari tadi. Sekarang kamu cari Pak Ucup. Jangan balik lagi kalau dia belum dapat. Siapa Nung? Selesai. Ya, masuk. Pak Nung, ini Pak Ucup, udah saya bawa kemari. Tugas saya selesai ya. Nip, kok gue dibawa ke sini? Pak Ucup kan tadi mau nanya sama Pak Nung. Yang ngomong apa tadi pagi? Tuh, ada orangnya. Iya juga ya. Makanya Pak Ucup, besok-besok kalau mau datangnya telat, konfirmasi dulu ke saya. Udah lebih dari 3 jam saya tungguin. Saya mau ngabarin gimana Pak Nung? Terus apa yang mau saya kabarin? Ini aja saya baru tahu dari Pak Nung kalau kita ada meeting. Baru tahu gimana? Dari pagi saya telepon Pak Ucup. Pak Ucup bilang iya. Oke. Berarti kita udah deal dong. Nah, ini yang mau saya tanyain Pak Nung. Waktu pagi-pagi Pak Nung nelpon saya. Ngomong apa yo? Ini harus diklarifikasi dulu Pak Nung, biar jelas. Makanya Pak Nung, ditulis. Jadi nggak gampang lupa. Pak Ucup jangan ngajarin saya. Sekarang yang lupa siapa? Saya masih muda, Pak. Nggak mungkin saya lupa. Nah, kalau Pak Nung inget, harusnya konfirmasi dulu dong ke saya. Sekarang saya mau tanya sama Pak Nung, yang lupa saya atau Pak Nung? Astagfirullahaladzim. Saya mendadak kolesterolnya naik ini. Masya Allah, ya Robbi. Oke deh kalau gitu. Pak Ucup yang benar, saya yang lupa. Tuh kan? Tuh. Saya nggak pelupa kan? Udah terjawab masalahnya. Saya nggak pelupa. Ya kan? Nah terus? Kenapa Pak Nung bengong? Ayo kita mulai meetingnya. Kalau mesin jigong bro.